President Doctor William Ruto nĩwaendee na kũthingĩlĩla kana nũkũalyũla nthĩ ya Kenya kĩ-maendeeo kũmĩtw'ĩkĩthya katĩ wa nthĩ ila syaendeeie kana first world country. Aineenea kyathĩnĩ kya kũnengane ilovia kwa amũika kwĩsĩla walany'onĩ wa Nyota kauntinĩ ya Meru, Ruto nĩwasya kana nthĩ ya Kenya yĩthĩĩtwe ĩseleetw'e mũno kĩ-maendeeo kumana na ũtongoi mũthũku. Ayasya kana kwĩsĩla kũkwata mbau amũika nthĩ ĩĩ nĩkwaĩla. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwaendeea kũtũla mũtĩ atongoi ma ngalĩko ya ũlei, ayasya kana maina mũvango wa kũendeesya Kenya. Osea Kĩmanzi na ĩlivoti kwa William. Aineena kavindanĩ kala watongoesya walany'o wa Nyota kwĩ amũika kauntinĩ ya Meru, Mũsumbĩ William Ruto nĩwasya kana nthĩ ĩno ya Kenya nĩĩseleetwe mũno kĩ-maendeeo kumana na ũtongoi mũthũku, ayasya kana nĩwĩyũmbanĩtye kũalyũla nthĩ ĩĩ. Kenya hii imechelewa kwa sababu ya uongozi. Problem sio wananchi, problem sio vijana, problem sio pesa, problem ni uongozi. That's the problem. Once we sort out leadership, then Kenya is going to be a first world country. And I want to promise you, by God's grace, nchi hii tutaibadilisha in our lifetime. Eh? Nyie mnanielewa? Hii nchi tutaibadilisha in our lifetime. Kavindanĩ kau, nĩwathingĩlĩla kana silikalĩ yake nĩendee na kumya myanya ya mawĩa kwĩ amũika ta nzĩa ĩmwe ya kũmokĩlya kĩũkwati. Viongozi wengi, wanasiasa wanasema, "Tutashughulika na vijana, tutapanga ajira ya vijana, tutafanya, tafuta nafasi ya ajira ya vijana." We decided as an administration to match what we said with what we are doing. For the first time in the history of Kenya, and I say this without fear of any contradiction, for the first time, we have a plan on how to create jobs for the young people of our nation. That is why we are sitting here in Meru. Hapa hatujakuja guesswork. Hapa hatujakuja kubahatisha. Hapa hakuna ya kesho na juzi. Hapa tunamalizana leo hapa. Kila mtu anaondoka pesa yake na tutakufuata, tusimamie biashara yako. Mũsumbĩ nĩatianĩte na mũnini wake Profesa Kithure Kindiki katĩ wa atongoi angĩ, na vala mosa mwanya ũsu kũvũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei kwa kĩla makwasya maina mũvango wa kũendeesya nthĩ ya Kenya na mbee. Na kuna viongozi wengine nimeona wanaleta siasa kwa hii mambo, wengine wanasema sijui hii pesa haitoshi. Wale ambao wanalalamika ya kwamba hii pesa ni kidogo, wao wenyewe wamekuwa viongozi na hakuna hata siku wamesaidia kijana hata na shilingi 5,000. Wao wako na pesa, lakini kwa vijana wengi, 50,000 is money that can get them started off even as they are supported to grow the business in the future. Ni kweli, si kweli? We are focused and we know what we are doing and we want to change Kenya. Hawa majamaa wengine mimi sitaki kuwazungumzia, mpango hawana, agenda hawana, sera hawana, plan hawana. Hata Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi.